Tre Divo Podcast. Ola I. Mølgaard tusarnaagai. Tassa aallartippugut episode 16-nissaajugunarpoq. Ullumikkut tassa pulaartorivara, pulaartorilerpara Daatsi Svep. Aap. Højgaard. Aap. Yes, tassa isertoruna pajussilluni, pajussiutigisoq. Hindbær. Kalaallit imaattoq. Nuuk ima hindbærianunnguaq assigusoq, aa? Aap. Una aamma atulaarsinnaaruttoriga. Aap. Ja. Allamut assigusumik hindbæritortarnikuusimavutit, aa? Immaqa konditornerusarnikuuvunga. Maqaasisarpigit? Aap. Taste test. Ja, assigulaartukasiuk. Aap. Aap. Ajoqarmi taamatusoq. Aap. Suli markedeqarsimarpasissagaluarpoq. Aap. Imaat. Taakku takkummata qallunaakujut Amerikkarmiullu imaattui. Matuunnapajukkamikkit uffa pisisartoqarlutik suli. Soorlu. Uanga isumanni. Soorlu. Suli markedeqarlutik. Aatsaat taama overtigalutik matuunnapajullutik. Taavalu soorlu suutaanniutaa akikinnerullutik. Aammami siullermik rygteoqqaaraluarmi ila akikinnerussappunngooq toqqagassat amerlissapput. Kisianni takkutileriallarama sunaaffa naamik. Aap. Akisunerullutillu. Uku soorlu mikinertai akeqatigipajaaginnarpai, Nuuk imermit angissusaa. Aap. Taavalu Danmarkimi aamma tassa eqquteqqaarusaartartussaallu. Uffa maani Nuuk imeq soorlu ila napatitseqataasoq. Aap. Immikkuullarilluni. Taannartaa uggornalaartukasiugaluarpoq. Aap. Konditaalu soorlu sakkortunerusugamik kimeqarnerullutik. Maqaasinarpoq peqqinngisaannagit inuunerma. Taava mamarsuarluni soorlu uku kondi soorlu falskiorpalunngitsutut mamaqaasillutik. Aap. Kimittunerusalluni. Tassa imaattoruna, imaattukkut allaffigigakkit, TikTokikkut allaffigigakkit, tassa pulaartorusussinnaanersut akuersigavit. Imaattoq siullermik, tassa qatanngutit suleqatiginikuuarput arsarnerini. Aap. Ilinniartuullungali naammassinissamut aamma tungaanut. Aap. Suleqatigaarput. Taava aamma ikinngutit aamma pulaartuunikuuvoq maani Kimmi. Aap. Kimmo Jacks. Tassa Kalaallit Nunaata mikinermut tassa soorlu. Aap, aap. Nalunngisarippassuit. Ilimagisitsinni soorlu qaninnerusoq. Uanga nalugukkit taava immaqa kammalaatimik taanna nalussanngilaatit. Aap. Taama. Tassa. Aap. Podcastiliortalerniarlusi takuara. Aap. Kussisimasusi. Uanga Sikkerneq. Naluara allat marluk oqaatigeqqusaanerlugit. Ateqartussaavugut Niaqulaakkut. Soorlu uanga aamma bipolar nappaatigigakku. Taava Sikkerneq ADHD-qarluni aamma soqarnerpoq. Taava atissarsiulluta oqariasaarama. Niaqulaakkut, taava Sikkerneq qiviapiloorama tapappasiisallani. Aap, soorlu inissippalugu. Taava Niaqulaakkumik ateqassamaarpugut. Aap, Facebook-sidelioqqammerpugut. Taava tassa atortusinikuuvugut. Uku Rode. Una Rodecaster video, ilissi. Aap. Sunamaannaana. Rodecaster Pro 2. Aap. Ilissi mikrofoneqarsinnaasoq arlaqalaartunik una ila. Aap, sisamaagunarpoq taava ekstra, suli iluamik paasilluannginnakkit systemia qanoq pinerpoq innersoq. Tassa aallaqqaammut aasiit nalunaraarlutik ilikkapallukkaanni. Aap. Sukkasuumik ilinniarneqarsinnaavoq soorlu una pisariakku naluillu qanoq atortagaanersoq mikrofonilluunniit misilinnikuunagit, filmiliutit misilinnikuunagit. Uku qaamasoq ima qulliit misilinnikuunagit tassa naqqaninngaanniit tamaasa. Aap. Selvdisciplineqaruloorsimassuit arpattartuugatta. Ja, tassa taakku aqqutaani pulaffigiumaarpagut imaattoq. Aap. Pulaanngitsiarnerni aamma Imaattoq tusarnaarujorakku. Tassa Muutimi pulaartuunikuusimanerat 2023-mi. Aap. 1 time 14 minut tusarnaarujorakku. Taava imaattoq podcastimik pulalaariarlutit suna takorluukkumisarpisiuk? Qanoq, imatut suli inissiveqqissaanngilarput qanoq issanersoq kisianni. Soorlu authentic, ilumuussuseqassaaq soorlu maskeqarnata, filtereqarnata, maani ilaatigut soorlu sikkerneq taakku eqqartorpaasisaqarput, paquminarsinnaasunik eqqartuinerit. Sukujuit soorlu, toqqorternik tamakku sukujuit annissorlugit. Taava pulaartoqartassamaarlusi immaqaluunniit? Aap, tassa. Pulaartoqartarnissaq tassa takorluugaavarput aamma sikkerneq soorlu ilai eqqarsaatigiuppajaareerai kikkut pulaartuusinnaanersut. Ja. Tassa uanga maanna massakkut episode 16-imut killippunga, qaammatit aallartippunga januar, marsimiugunarpoq pulaartut siulliit marluk arpanngitsiarninni, maajimi arpattussaallunga. Atortorissaaruteqarnanga taamaallaat taakku, DJI filmiliuterakasiit mikrofonilaaginnarlugu. Aap, aap. Filmiliut allanngorneq ajortut. Taava mikrofoni palaajaratserlunga. Massakkut. Una oqaaseq torragisaaq. Start where you are with what you have. Soorlu aallartigit maannakkut sumiiffinni, atortutit atorlugit. Maannakkut pigisat atorlugit. Soorlu atorluaasinnaassuseq. Resourcefulness. Taanna eqqarsariaaseq torragersuariga. Soorlu aamma taamaasimavutit. Imatut atortoreqqissaanngikkaluarluni aallartilluni. Start where you are with what you have. Taava ineriartorujussuussaaq taamatut. Joo, tassa aallaqqaammut siullermik ikkussillattaalerninni soorlu tusarnaartut, isiginnaartut, 30 angoqqartaraangat taamanikkut imaattorluta. Tassami kikkummi. Aap. Taavaat taakku tusarnaartartut. Aap. Taamaaleriarluta alliartuaarluta TikTokimut ikkuttalerakku aatsaat tassanngaanniit qaffapiloorami. Taava tassa taanna neriutiga alliartuaarujoornissaq isiginnaartut. Aap. Ima amerliartortinnissaat taava tusarnaartut amerliartuaalerpata taava misiginarsilluni periarfissat ammariartuaassapput aamma allat naloqqinnaakkakka tassami uannut attuumassuteqanngitsut soorlu ila uku siulliit pulaartukkat nalunngisareqqissaarakkit kammalaatit. Aap. Arpaqatigisartakkat. Taava tassanngaanniit alliartuaaleriaruma immaqa tassa, arlaat nalusaraluunniit aperisinnaavara. Aap. Pulaartorusunnersoq. Taava massakkut uani inissisimajappajaarpunga allaat illillu aamma pulaartuusinnaavutit. Aap. Tassa imaassinnaasoq tassa alliartuaarninni orniginarneruleriartuaartaramik alliartuaarneq. Immaqa namminersortuussuseq taavalu timersorneq. Assigiittorujussuupput eqqarsariaasai. Soorlu timersoraanni ila, imatut uanga timersortorsuunngikkaluarpunga kisianni soorlu inerisagaqarnermut arlaatigut uanga tassuunaaneruvoq. Soorlu assigiissusaat takunikuuakka eqqarsariaasai soorlu timersoraanni, timersoraanni, timersoraanni. Ingerlaannaq takkuneq ajorput immaqa takussutissai. Taava aatsaat soorlu suleqattaaqqaarluni, suleqattaaqqaarluni takkukkiartuaarusaartarput. Soorlu aamma, soorlu pisinnaasamik imaluunniit talentimik, piginnaasamik arlaannik ineriartortitsineq aamma taamaakkami, soorlu timersornertulli. Ingerlaannaq kakkasinavianngilagut masterinngorluta, kisianni ingerlarujuuginnavikkutta, ineriartuaarusaaginnavilluta, soorlu masterinngorsinnaavugut. Taanna imaattoq mentorterulooqattaarnikuugama copywriting ilinniarnerani. Soorlu aim for mastery. Taanna imaattoq mastery anguniarnissaa imaattoq qanoq Qanoq oqassuunga. Ima aallaqqaasiusilaarujussuunaagami copywriting. Kisianni tassa 80-kornikuuakka taanna. Kisianni piginnaasarilerpara. Tassaavoq soorlu immaqa nittarsaassigiinnarlugu arlaannik avammut oqaatiginiagaqaraanni immaqa Paarisa imaluunniit suliffeqarfiuppat e-mailikkut, imaluunniit TV-kkut, raatiukkut, Facebookikkut, SMS-ikkut, sorpassuatigut aqqutit atorlugit, taava immaqa ullutsinni qiviassagaanni Facebook postiusinnaavoq. E-mailikkut nittarsaassinerusinnaavoq, SMS-ikkut nittarsaassinerusinnaavoq, immaqa video arlaat nittarsaassinerusinnaavoq. Nittarsaassinerup allaqqasortai tassaavoq copywriting. Soorlu allataq siunertaqarluni tuluttut taasarpaat salesmanship in print. Tuniniaalluni allakkatigut. Tamatigut taamaammat ajoraluarpoq ilaatigut, una tuniniaanermi normaalimi nalunngisatsinni allaanerujussuuvoq soorlu. Atuartartorlu relationship building, soorlu qanoq issuissoq. Qanoq nalunaasarpara. Taava kisianni soorlu allanneq copywriting. Moodimi pulaartuugatta eqqaallatsiarpoq soorlu imannak paasiuminarsarlugit, atuaruminarsarlugu, soorlu allalluni 7. klassertutulli. Aap. Soorlu simpeliusorujussuuvoq pissutigalugu, asuligoor tuniniaaguit. Taava atuartup paasinngikkunikuu. Pisinaviannginnami imaluunniit iliuuseqarnaviannginnami. Taava imatut eqqarsaqqunikuugaatigut, Homer Simpson eqqarsaatigiinnassaq allaffigalugu. Soorlu. Homer paasisinnaasaannik allakkuit taava tuninerussavarsi. Taamatuusassaaq. Soorlu. Aamma una atuagaq soorlu. Taama simpeliusorujussuarmik allappara. Imaattoq. JJ maani pulaartuummat, taanna fitness-GL-imik piginnittoq. Aap. Tassa eqqartutallakkatsigu imaattoq. Tassa, tassunga tulluuteqqissaarsoraara imaattoq aamma eqqaaqqissallugu. Ima, Donald Trump. Aap. Oqalunnermut paasinartumik oqaluttartuugami soorlu ila una assersuutigivarput tassani Obama. Aap. Soorlu kusanaqqinnartunik imaattoq, qanoq. Aap. Professionaliorpalaartunik. Aap. Oqaluttartoq. Kisianni taava Donald Trump soorlu meerarpalulluni. Aap. Kikkut tamarmik paasisinnaasaannik. Aap. Oqaluttarami tiguaallaqqilluni. Tunisaqarnerussagaanni tassa Donald Trump ilimagaarni tuniniaaneq nalunnginnamiuk. Tuniniaanerup oqaasii simpeliusorujussuupput. Donald Trump ilimagaarneq nalussanngikkaanni. Taava taamaasilluni aamma sunniinerusinnaasaramik paasinarnerugaanni. Imaattumut unammillutit, taanna Kamala Harris-iusannguarmut marlullutik una imaattorami. Taamannak ima imminnut imaattoqattaarami unammisaqattaarnerata nalaani Kamala Harris kusanartunik oqaloqattaariarluni taava tassanngaanniit, Donald Trump tusagassiutikkut imaat soorlu Kamala Harris oqaasii puigortillugit imaattoq eqqaavaa suna maanna una stupid dog-iunngikkuni suna pinerpoq. Soorlu Kamala Harris allaaserineqarsinnaagaluarluni kisianni Donald Trump pikkoringaarami tamakkuninnga oqaasipalaanik sianiipalaartunik oqaaseqarami tusagassiortutut tamaavimmik tassunga fokuseqalerlutik soorlu. Aap. Kamala Harris puigorlugu. Aap. Qanormaa taasarpaat. Soorlu. There's no such thing as bad press. Taamatuusassaaq, oqaasiisassaaq. Soorlu negativiugaluartoq, soorlu. Taava ilisimaneqarneruliinnarluni. Taamatuusassaaq. Ja, tassa imaattoq Kim og Jackman pulaartuummat tassani paasivara atuartarsimasutit tassanngaanniit siunnersuussinikuusimagavit una atuassagaa, eqqaamaqqinnaanngilaa suna atuagaasimanersoq. Aap. Taava aamma uani Muutimi pulaartuusimanerni tassa paasivara tassa atuartarsimasutit aamma. Aap. Atuagarparujussuit naanikuuakka. Maannakkut imatorsooruluujunnaarnikuuvoq. YouTubemi maannakkut soorlu spiritualiisakujuit sammineruusarpakka soorlu. Qanoq soorlu egoput annikillisinnaanerup imaluunniit soorlu angusinnaagaanni ego qanoq toqussinnaanersoq. Soorlu egoput toqukkutsigu soorlu namminiussusivissuatsinnut utissagatta. Soorlu meeraagallaratta suli immaqa marluk missaanni ukioqalerluta egoput inerisarujulernikuuarput. Taava imaalluni una uangalu immikkoorput. Taava tamakku enlightenment qanoq taasarnerpaat soorlu spiritualimik qaammarniisassuaq asukiaq. Imaattoq paasinikuugaat soorlu suna tamaat ataasioqqissaarpoq. Soorlu suna tamaat ataatsiminngaanneerpoq. Soorlu avissaaqqasoqanngilaq. Una uangalu tamatta suna tamaat soorlu ataasiussuserminngaanneerluta soorlu. Taanna nuunuaraalluta ataasiussuseq. Suli egoninngikkallaratta pigigatsigu. Taava marluleereerluta oqaatigineqartarpoq: "The greatest illusion in this world is the illusion of separation." Soorlu nunarsuarmi maani ilumoorsorisani annerpaaq tassaavoq avissaaqqasorinninnermik ilumoorsorinnginneq. Soorlu illillu uangalu immikkoortugut taanna ilumoorsoralugu uffa suna tamaat ataasiusoq ataatsiminngaanneertorlu taamatuusassaq. Una tassa atuagaq tassunga tunngasorujussuuvoq soorlu ataasiussuseq soorlu. Tassa filmiliuuteqarpoq takuteriannaavaa aamma. Suliarerujoorpara. Imatut allaqqagaluarama atuagaaraq Ilimmarnaq pillugu taava aaqqippoq. Ilimmarnaq pillugu atuagaaraq soorlu. Taava una allattoq peerpara, taava trykkoorinnanngorlugu. Taava eqqarsarpunga panimut titartagaa una uunga ilissallugu. Una allarput, fontia allanngortissallugu. Soorlu fysikki eqqaatallappara, The Double-Slit Experiment. Qanga 1801-ikkunni, fysikerit qaamaneq marlukkoortissimagamikku. Taava maligaasatut pissusinilluni, pissuseqarluni. Taava paasiniarsimagamikku taanna maligaasaq, qanoq soorlu maligaasatut pissuseqarnersoq. Taava observerilersimagamikku isiginnaartoq. Taava qaamaneq isigineqarami soorlu allat partikelit pissusinilluni. Soorlu qaamaneq nalunngikkaa isigineqarluni. Taava isigineqarami allat pissusinilluni. Taamatuusassaaq. Una nutaajuaa. Aa, una kisiat eqqaasara double-slit experiment fysikkimi factiuvoq. Aa, tassami una atuagaq. Una atuagaq suli saqqumminngilaq. Suliarerujoorpara. Eqqarsarpunga kursusinngorteqqaarniarlugu. Kisianni kinguarsaqattaarnermut suli naammasseriaannaagaluarlugu kursusinngorteqqaarniarpara. Atuakkiarneq pingajussaa. Taalliakka ilanngutissagaanni sisamassaa. Taalliakka, suli fiiliutigaakka, taakku aamma saqqummersittussaassavakka. Aningaasaliisussaniuna aamma ujaasigaluarama. Suli iluamik aamma saaffiginninngitsunga. Kisianni nammineerniarsareqqaassuunga immaqa kursusinngorteqqaariarlugu taakku kursusimiit oori isertuniit naqititerlugu. Soorlu aana iikorsuunersoq. Tassaavoq uaguunitsinni malugisarput. The sense of self, soorlu. Uaguunitsinni malugisarput taatsi, soorlu taamatuusassaaq. Taava ataatsimiit pingasunut ukioqalernissatsinni piuleriartortartoq. Taava soorlu uanga avatangiisikkalu immikkoortut. Taava kisianni ego-deathimik misiginnikut imaattut. Soorlu Buddhakkut tamakku arlaat imaluunniit Eckhart Tolle. Nalunngiliuk? Naa. Spiritualimik atuakkiornikoq The Power of Now soorlu. Qallunaat nutserneqarnikuuvoq Nuets Kraft. Maanna soorlu. Massuma nukia, taamatuusassaaq. Soorlu uaguissuarmut uterutta iikorput immaqa annikillingaatsiarnerani. Soorlu suut tamaat ataasioqat pinngortitaaq univers suut tamaat ataffigalugu malugerrattarpaat taamatuusassaaq. Tassa tamakkukujunnut oqartorpakka soorlu ataasiussuseq ego toqunera. Taanna spiritualimik paasisakka pingaarnerit soorlu immaqa maannakkumiinneq. Aqagu amiinngikkaluarpoq maannakkoqqissaaq kisimi piugami soorlu manna allamik piusoqanngilaq. Pereersut kisimi qaratsatsinni pipput, pisussat aamma kisimi qaratsatsinni pipput. Pisoq reality kisimi aamma maannakkut pisoq allamik pisoqarnani. Taava maannakkuujuaannavilluni. Atuaraangavit imaattoq. Pingaartittarpiuk atuakkatit arlaannik ataasiakkaannguanik tigusaqassallutik soorlu. Ila atuaraangatta immaqaluunniit assersuutigalugu motivationimik tusarnaaraangatta. Tusarnaaraangatta iluamilluunniit paasinagu motivationi imaattoq. Inutsinniilaariarluni aneqqittarpoq sukkasoorujussuarmik. Taava atoqqinngisaannarlugulu. Taava immaqa soorlu uani motivation tusarnaagarput paasilluartuugutsigu atortuugutsigu sunniuteqangaatsiarsinnaagami inuunitsinnut. Motivation imatut paasinikuuara taanna aallaavigissanngitsoq. Illit aamma immaqa nalusimanavianngilaq ima pingaarnerusoq. Taanna kakiorneq takusuinnaavara. Tassa taama self-disciplineqarneq soorlu imminut piumaffigineq. Soorlu copywritingimi uanga ullut tamaasa allattarnikuuvunga soorlu ilaatigut qamuuna resistanceqarsuaarlunga soorlu piumanngikkaluarlunga allallunga kisianni. Taava aamma atuarneq. Ajunngilaq 10 minutseraluarukku ullormut. Kisianni ilaatigut annertunerusarluni soorlu. Ineriartuutaasinnaasukujuit evolution qanoq taasarpaat. Naa, tassa ineriartuutaasinnaasut. Soorlu uumasut pioqqaalermata inuit, soorlu aapakaaginikuupput taamatut. Tassa taanna evolutioni. Taava evolutionimi soorlu imatut sanaajugatta toqqissisimasussatut. Soorlu nerinikuuvugut, toqqissisimavugut ajunngilaq, ajortoqalinngilaq. Taava ineriartuutaasukujuit resistanceqarfigisarlugit, soorlu iluaalliornartutut misigisarlugit. Kisiannili taakkua iluaalliornartut tassaasut Annertuutaasut soorlu. Asuligooq arpakkusunnik, ullut tamaasa arpapputit. Iluaalliorlutit, taava kisianni taanna iluaalliorneq soorlu. Tassa ineriartuutaaruloortussaq soorlu. Atuakkanik atuarnermi pisinnaasumik, piginnaasumik ineriartortitsinermi soorlu. Tassa iluaalliornartut, tassa taakku ineriartortitsisuupput soorlu toqqissisimaarnermik toqqarutsigu suuffamiinneq. Soorlu ineriartorpallaarnavianngilagut. Taava makkugooq aamma nillertittartuni najugalli soorlu kissatsittartut nillertittartuni. Taamanikkunngooq ineriartornera soorlu teknologiip tungaatigut sukkanerujussuupput kiattumiiginnaavittuninngaanniit. Soorlu uku kiattuniiginnaavittut allanngorartariaqannginnamik. Taava uku nillertittartut ukiut tamaasa naleqqussariartuaaginnaavittuugamik. Soorlu nillertoq, kissartoq. Taava tassanngaanniit siuariartupiloornikuupput allanut sanilliullugu. Soorlu immaqa Europa, ha? Aap. Aap. Aamma uagummi qanormita ippugut, soorlu igluliortarluta. Qajaq. Aamma. Soorlu. Ineriartorneq. AI misilittarpiuk? AI atullattaavara qanorli atuarnitta nalaani saqqummersimasuuppat massakkut atugaasorujussuuvoq kisianni sukkasoorujussuarmik alliartupiloorpoq. Ila makku allalluunniit Air Greenlandikkut ila atugarilereerai. Kisianni elektrikeriugatta AI taarsersinnaanngimmatigut. Ajorunanngilagut uagut. Nukama qangama sulilluni AI aperillattaarujoorsimavaa suleqatigerujoorlugu. Taakku kakkassuaarami AI soorlu toreqqinnaartumik allaat inississuisinnaagami paasinaqqissaartumik. Assiliukku una nassuialaarsinnaaviuk nassuiaataa soorlu. 100 procentiunngikkaluarlutik kisianni kusanartorujussuarmik inissisimapput. Allaalluunniit kalaallisut aamma tukakkaluartumik allassinnaanngoreernikuullutik. Taava aamma aappaatigut qujavunga. Copywriting ilinniarakku AI sioqqullugu. Kisianni tullia ilinniarusutara, tuniniaaneq imatut soorlu Zoomikkut oqaluussilluni. Tuniniaaneq soorlu pisinnaasaq tuniniaanermik ilinniarlugu. High ticket closingimik taasarpaat. High ticket isumaqarpoq pisiassaq akisooq. Soorlu immaqa online kursusiusinnaavoq. Minnerpaamik 2000 dollarimik immaqa 12.000 missaani. Pisiassaq akisooq tuniniarlugu taava tunigaanni kommissioninnalluni. USA-mi model taanna atugaasorujussuuvoq. Kisianni unaanngilaq, pyramid scheme. Soorlu, asuligooq illit kursusiuteqarputit. Taava YouTuberiuvutinngooq. Taava hjemmesideniippunngooq kursuserpassuit. Soorlu akisuut. Taava YouTubekkut isiginnaartut. YouTube naagukku soqutiginnikkuit linki una toorsinnaavat kursusit soqutigigakkit. Illinngooq taama oqalupputit. Taava taassuma isiginnaartut linki tooruniuk. Taava imaattumukassaaq landing page. Taava landing page-imi soorlu tuugassaqarpoq oqaluussilluni tuniniaasumik. Taava tuniniaasoq taanna illit tuniniaasorissavit. Soorlu ilinniarnikuugaa tuniniaaneq. Taava asuligooq produktit 10.000 dollareqarpoq. Taanna assersuutigiinnarlugu kursusit. Taava tuniniaasuppit tuniniassavaa. Taannalu oqaluussaa pisippat, taanna tuniniaasut 10 procentinnassalluni soorlu 1000 dollar. Tuniniaaneq. Tullia ilinniarnissaanut pilersaarutigigallarpara. Soorlu. Nu tuniniaaneq nalituusannermik pisinnaasaq soorlu. Biilinik tuniniaasartoqarpoq, illunik tuniniaasartoqarpoq. Taava aamma sorpassuit soorlu. Psykologiusaruloorluni soorlu. Tuniniaaneq. Tassa uanga una siullermik imaattoqqaarnikuugama. Timera oqaluttuunnikuugami timersornerup tungaatigut. Timera tassa uanga niperivara timersorneq. Soorlu ila arpanneq eqqaasinnaavara. Arpannermi angusarisakka tassa timera nilliasuuvoq. Taava massakkut timersorneq unitseriarakku podcastimut pulaartuarpunga aamma inissisimaffik allarujussuaq tassani timera oqaluttuusinnaanngilaq uanga nipera tassanngaanniit ilinniariartuaassavara. Tassa imannak toqqissisimaffiginngisaminngaanniit, toqqissisimaffiginikuunngisaminngaanniit tassa imaat pulajartuaarpunga killissara qaangeqattaalaarlugu. Massakkut ilinniarujoorpara. Massakkumut allaat podcast nummer 16-imut sulerujussuaq ilinniagassarpassuakka. Inuit nalusakka qanoq oqaluussavakka. Ilinniariartuaarlu. Ingerlatiinnartarlu consistency soorlu. Ingasarulaarsoq. Soorlu taakku imaattoq. Angusarissaartorpassuit tassa nuannarisarpaat kukkullutik ila. Uagut imannak soorlu immaqa qaatupajaarpugut kukkunissaq ajortuusoq, kukkunissaq nuanniitsuusoq, kukkorusunnata allaat kukkorusunngingaaratta oqaaseqassanata immaqa misiliisinnaagaluarluta nappaalluta atuarfimmiluunniit kisianni kukkugutta illaatigineqarnissaq qunugiinnarlugu. Tassanngaanniit nipangersagaajusallu. Tassa atuarfiup taanna systemerigamiuk kukkoqqusaanngissuseq. Ilinniartitsisartut kisimik ilumoortuusoq taama eqqarsariaaseqartitaalluta. Tassa imaattoq, Mulimut pulaartuusutit imaattoq, atsitaavat taanna. Qanormaa Kiyosaki isannguaq, Robert Kiyosaki. Robert Kiyosaki. Tassa uanga aamma taanna atuarnikuuara Rich Dad, Poor Dad. Taava soorlu namminersortuussuseqassagaanni failure aqqutigeqqaartariaqarpoq. Taava oqaatigisarpaat fiasko isumagipallassasut sukkanerpaamik. Soorlu copywriting all in-erfigeriarlugu fiaskorfigivara. Taava kisianni ingerlaqqiinnarlunga una tullia kursus pisiassaaq. Tuniniaanermut tunngasooq, fiaskorfigigukku minnerpaamik aamma ukiut pingasut aallutassaassapput sisamat pingasut. Skillit pisinnaasat ineriartortinnissaannut. Soorlu copywriting ukiut tallimarpara. Taava allamik ingerlaaqqittariaqartut. Misigigama. Kisianni allariaasermik allaanerulaartumik ilikkarpunga soorlu. Atuarfimmi allaanerujussuaq soorlu. Isit silaannaqartitigisallugit ukua soorlu. Isit anersaartortigisallugit. Simpeliusorujussuarmik allariaatsimik ilikkagaqarpunga. Soorlu paasiuminartoq. Taava asuliinnaruloorpallaaruluunngilaq. Kisianni. Qanoq isillutit mentorimik nassaartarpit? Siullermik imaattusillunga, online kursusisillunga. Taava ilinniartitsisoqarluta. Taava tassa taamatut. Coachertiutigaluta, coacherneqaatigaluta, soorlu mindset aamma apeqqutaajusannermat. Qarsariaaseq, qarsartariaaseq. Septembarimi Spaniamut nuuttussaagatta. Spaniamut. Misiliiartulaa takulaarlugu qanoq issanersoq. Soorlu. Aamma massakkumi toqqissisimaffimmimminngaanniit. Allamukalaarneq. Oqaatsit nutaat, inuuneq nutaaq. Misilikkiartulaarlugu taava massakkut. Septembarimi nuuttussaavugut, elektrikerujussuussaavunga taakani, taava siumungaartoq takorluuilereerpunga. Takorluuillattaalerpunga immaqa. Taakani misilikkusussinnaallugu saniatigut errorsisarfiutitaarneq. Taakku automatikasiit. Taava massakkut misissuinerujussuaq. Soorlu YouTubemi ulikkaarpoq, aamma atuagaqarpoq, aamma atuakkat assigiinngitsut tassunga tulluussinnaassapput. Soorlu imartoorujussuugami. Soorlu takorluuinnarlugu ajornanngitsuararsuaq kisianni massakkut piareersakkumisaarlunga aallartippunga qanillippat qanoq timitaliisinnaanngussuunga. Eqqarsaatiginikuuiuk online-ikkut arlaatigut? Soorlu online business. Naamik suli taakku una aallartilaariarlugu online-ikkut imaattoq takorluuinngilanga suli, kisianni imanna eqqarsaqqaaraluarpunga soorlu plan A, B, C, D soorlu assigiinngitsut sorliit imaattorsinnaassavakka, aallartissinnaassavakka taakaniinninni. Soorlu una iluatsinngippat tullia misilitassara sunaava, soorlu periarfissaq misissulaarlugit assigiinngitsut. Taava massakkumut inissisimagallarpunga soorlu errorsisarfiit, taakku immaqa aallartilaarlugit ingerlalluassagaluarpata, taava tullia immaqa illusineq attartortakkami taamannak. Taamannak ingerlajartuaarluni. Imaattoq ujartorneruakka soorlu. Passive income tiisassuit. Una errorsisarfik semi passiviusassuugami. Passiviunngilaq kisianni semimut qaninnerulluni. Taava illut ilaa passive income-iugamik. Taamaattut uanga fuldtidertariaqanngitsumik ujartuinerit taakkua. Automatimmi? Tassa automatit aamma ilaapput tassani, errorsisarfimmi minnerpaamik soorlu sodavand automateqassaaq. Taakku aallarniussutigalugu. Taava imaattut. Isikkussaat iseruminartariaqarpoq. Orniginarluni immaqa kikkut isertuussapput errorsisarfiinnaagaluartut immaqa naqqaninngaanniit filmiliortalerluni YouTubekkut, TikTokikkut imaattoq. Soorlu malinnaasoqarnerulerluni immaqa soorlu ilaasutullu misigilerlutik una naqqaninngaanniit sanaaq malinnaavigerujoorlugu qanoq inissisimassanersoq. Ja, taava nalunngisaqannginnama imannak kikkut eqqartueqatigisinnaavakka tamakkuninnga soorlu avatigiseqannginnama imaattoq taamannak namminersortumik. Soorlu passive income-ilinnik. Taava JJ allaffigivara, ilaana immaqa januaarikkunniussooq imaattoq kafeeqatigilaarumaarpara siunnersuutissaminik immaqa arlaannik pissaqarmat tusarnaalaassallugu. Informationit tamaasa tigusinnaasakka tigorusukkakkit. Soorlu misigigaluarlunga immaqa nammineerlunga sapinngilanga kisianni allaninngaanniit ikiortikkuma soorlu mentoreqaruma. Tassanngaanniit oqinnerussasoq nalunngilara. YouTubemi misissuivit? Suu, YouTubemi takusassanik ulikkaarpoq, TikTokimi takusassanik ulikkaarpoq, kisianni taakku takusassat imaattuunnginnamik, ila isiginnaaginnarlugu ajornanngippasittaramik, kisianni taanna timitaliiartuaarnissamut imaattussaq takorluugassaq. Pissangagisorujussuuara taamannak avatangiiseqarnanga. Imaattoq. Imaattuminngaanniit qimaajartuaarnissaq, rat race. Uanga Passive income-tikujussuit qimaaminikuuakka. Pisinnaasumik ineriartortitaqarusunneruvunga soorlu faliuguma soorlu imaalillu oriliorsinnaallunga. Mentorimik taava financial confidence. Soorlu faliugaanni, pisinnaasut pigigaanni, taava orilioriataarsinnaalluni. Soorlu. Aamma saniatigut taamaattarpunga soorlu nutserisutut. Qanittumi nutsigaara sumi tamaani takusaqattaarpara taanna. Qamani appiisassuup. Soorlu qumeeruluup nammineq nutsigaara. Takusaqattaarujoorlugu. Atuartarnerni atuakkani isiginnittariaasitit allanngornikuuppat? Ingasaal. Soorlu una assersuutiginnassagaanni Rich Dad Poor Dad. Ersarittorujussuusarpoq scarcity mindset-eqaraanni, abundance mindset-eqaraanni, soorlu akissarinngilagut tassunga, soorlu oqartarneq taamatut. Taava kisianni aappaattut, abundance mindset-eqaraanni qanoq isillunga akissaqarsinnaavunga. Soorlu taava taama oqaraanni soorlu qarasaq ammartarpoq. Taava aappaa oqarpat akissarinngilagut, taava qarasaq matussooq inuunerlu ingerlaqqilluni, pisaanngitsoorlunilu. Taava aappaa periarfissanik ujartuissooq, qanoq akissaqarsinnaanerluni. Taava aamma akilersinnaalissavaa naggataatigut. Taavalu aamma scarcity, piitsutut pisuut eqqarsariaasillit maluginikuuara pisuut kivitserusorulortartoq inunnut. Taava aappai nakkarsaarusuttuusartut, soorlu krabbit, pocketimiittut, imaat aalisartut krabbit pisarigunigit imaattumik ilisarpai pocket, qanoq taasarpaat, paaliaasassuaq. Tassani terrattarpai. Taava, aniniartoqarpat krabbeqataasut ammunusuttarpaat. Soorlu. Aamma takussaasorujussuuvoq soorlu. Nammineq sorusutatsinnik imaluunniit namminersortuuniarutta, suniarutta, rat race-imi aniniarutta. Taava omgivelsita, avatangiisitta, soorlu ilaatigut ammunoqissinnaasaraatigut. Aamma kalaaleqatitsinnut taanna takussaasorujussuuvoq soorlu. Qaffappata, ammut nakkarsarlugit. Krabbit soorlu paaliamiittutuusassuaq. Aallartinnerani tapersersoqqaalaariarlugu ingerlallualerpata killormusaariasaarluni. Taanna aamma koloniseerigaanitsinni aallaaveqartut ilaasoqaatigivaat. Lateral violence. Soorlu ilutsinni immitsinnut nakkarsaqatigiilluta. Kamassarput qallunaanuugaluartoq, taava kisianni qallunaanut apuussinnaanngimmat ilutsinnut tulluni, taava ilutsinnut immitsinnut nakkarsaatilerluta. Taanna aamma koloniseerigaanera kingunerat ilaa. Taamaammat rat race aniniassagukku soorlu resistanceqaasa inunni aamma soorlu inuit taamaaqqusisuunngillat society ajoraluartumik. Tapersersuit ikiisa. Tilluuttuisiinnarpit ippassaq unnuaq? Naa, naluakkuluunniit tilluuttoqartoq. Aatsaat Snappikkut itereerlunga aamma innajaajusakkununnga. Aamma aatsaat pingasunut aallartikkami. Aa, innareersungaasassuaq. Kikkunuku tilluut, Jake Paulikkut? Jake Paul Anthony. Aa. Takunikuunnginnakku. Joshua, qanormaa, Joshua, Anthony Joshua. Ja. Taanna Netfliximi reklamiusat. Aa. Nå, isumaqarlunga aallakaatereertoq malinnaarullaannginnami tilluut. Aamma. Nikingarsuarpoq, aappaa verdensmesteriunikoq. Aappaa YouTubeminngaanniit aallaaveqartoq. Taava oqimaassusaa nikingasorujussuullugu 12 kilo sinnilaarlugu imminnut nikinganeri. Aa, kina ajugaava? Anthony. Aa. Joshua. Siullermik uku rundit siulliit Jake Paul qimaasaqattaaginnaavikkami. Aa. Mikinerungaatsialaarami imaattuminngaanniit. Qanoq allatut taktikkeqarsimaqqaariarluni taava rundit arfinilissaanni tassa pisarivaa. Uku rundit fire, fem, seksimiuluugunarpoq tassa qanilliartuaarpaa qasutikkiartuaarlugu. Aa. Kisianni sivikitsunnguit iluinnaani overparujussuit isertippaa. Soorlu Facebookikkut takoqqammerlugu TikTokikkunngikkuni unammineq sivikikkaluassusia 93-iunngikkuni 92 million dollars Jake Paulimuinnaq. Kakka. Minutsimut fem komma qassit millioni. Kakka. Kisianni tassungassagaanni aqquterujoq. Taavalu personlighed apeqqutaasorujussuusussaalluni. Soorlu Jake Pauli pikkorissuarami bad boyulluni imannak tusaamanerlugu imminut saqqummiuttarluni soorlu eqianaasalluni taamaammat malinnaasorpassuit, hatererpassuit. Aa. Taamaasillutik imaattorrattarput. Malinnaasut ulikkaavittarput. Personlighed apeqqutaalluni qanoq ittuunersoq. Aa. Kinaluunniit tilluuttoq taamanna angusaqariaannaanngilaq, taamaallaat tassa Jake Pauli imaattorigamiuk. Nammineq pigereeramiuk imannak tiguaasinnaaneq allaninngaanniit. Aa. Aamma kingullermimma taamaattoqarpoq qangama. Taanna mikiisattoq. Qanormaa ateqarpa. Mayweatheriisassuaq. Aa. Aamma overleverluarpoq taamanikkut piffissaq sivikitsoq iluani. Aa. Suallallutillu taakku overliortartut. Suunngikkaluassusaa tassa pikkorissuarsuartut taakkua. Soorlu Mike Tysoniluunniit soorlu falileraangamigooq tassa tilluutilaaginnartarpoq. Aa. Nammineq aqussinnaanngilaa, taamaallaat inissisimafferisinnaavaa pisoorujussuulluni imaluunniit overiuteqarnini qeqqaniissinnaanngilarooq. Aa. Aamma sumimmaa Mike Tyson. Immaqa soorlu overiuteqarulorluni aamma piitsutut eqqarsariaaseqartoqarsinnaagami. Sumimmaa takugiga. Soorlu Mike Tyson assersuutigigaanni. Overiuteqarulorluni kisianni piitsutut eqqarsariaaseqarluni. Taamaakkaangata soorlu Mike Tyson taarsigassanerulooraluarpoq. Taava ilinnialerpaa naggataatigut qanoq abundance mindseteqarsinnaanerluni. Taava qaqeqqippoq naggataani. Timersortartut makku akissarsiakkaat sungiusimannginnamikku imaattoq qanoq oori aqussallugu. Uku timersoraangat oorisiakkaarujussuusarami taava inooriaasiat akisuujulluni. Taava amerlanerpaanngooq imaattoq ooriutaaruttarput timersorunnaaraangata pissutigalugu timersorunnaaraangata isaasut nunguttaramik. Kisianni atuinitit allanngortinnagit taamatut inuusaramik. Illit qanoq iliussagaluarpit, illuseqattaarlutit? Naa, uanga tassa makku robotikkuarrasa atualaarnikuuriarakkit imaattoq soorunami eqqarsaat investereqqittariaqarpakka. Imminut napatissaguma. Grant Cardone takunikuuakka, oj, aggerpata. Taava illusisarluni. Illuminiit taava aatsaat attartorteriarluni, illuminiit attartortitaanni isertitani aatsaat taakku atortarlugit. Soorlu. Taamatut inuusoqalersinnaanngiveqqissaarluni. Soorlu. Qaammat tamaasa oorit takkuttarlutik soorlu. Illumik attartortunik akiliisunit. Tassa allaanerugami aamma taakku soorlu uku akissarsiakkaat angusarissaartut oorinik isertitsigaangata, oorit isertut sukujunnut atorneq ajorpaat, oorit isertut investereqqittarpaat. Investerigunik taava tulliit isertut aamma taamanna. Taamanna ingerlaarujoortarami. Taava uagut taamaattuunngitsut oorit iserpata, oorisilaasinnaanngitsunut oorit atoqqittaratsigit. Tassa taakku nunguttuaannarput. Kisianni paasinikuusara investeringinik tamanna pitsaanerpaaq imminut investeriiffigaluni. Soorlu pisinnaasanik nalituunik ilinniarluni. Taava soorlu skillsinilluni. Taava skills arlaat nalitooq kakkassiffigiuk soorlu qummukaruloortoqarsinnaalluni. Tassa imanna soorlu paasillugu uanga assersuutigalugu imaattoq Spaniamut nuulerpugut. Taava takorloorpara errorsisarfittaarnissaq. Tassunga tikipiluuginnarnanga massakkut imminut investererpunga tassa misissuisaqattaarnikkut. Imaattoq ilisimasakka assigiinngitsuninngaanniit immersorlugu paasissutissat aallartinnissannut aqqutissiuisussakka. Soorlu taama assersuutigalugu. ChatGPT aamma atorpiuk? Suu, taakku. Tassa takullattaavakka assigiinngitsorpassuit tamaasa misissorsinnaasakka misissorusuppakka imaattorama. Kiisami immaqa misigigama iluatsittariaqarlunga arlaannik, tassa anguniagaqqittariaqalerlunga. Una timersornermiinnikuugami ilaa uanga aamma pigereersimagunarakku nalusimallugu pigalugu soorlu disciplineqarneq. Suli disciplini isumaga paasinikuunagu kisianni pigereersimagiga paasinikuuara nassuiaataa atuarneratigut soorlu. 600 kilometernikuuvunga qaammammut, 1000 kilometeri marloriarpara. Naava aamma Ironmanernikuuvunga nalunneq nuanniigersuarpara, cykelerneq aamma nuanniigersuarpara, arpanneq nuannarinngilara kisianni nuanniigiunnaarnikuuara. Taava soorlu nalukkialeraangama ullaakkut arfinernut misigiuaannaavillunga tujormillunga assorujussuaq. Iteqqammerlunga uffartariaqarlunga uffarumalu uffarfik kissarnerpaanngitsoq. Naluttarfimmut ikileruma qioqqaartariaqarlunga. Iteqqammerlunga ingerlaarninni isikkivera 50 procentia imaattoq. Naluttarfiup naqqanut isigineq taava aappaa taamannak. Tassa nuanniilliorlunga taamannak ingerlarsorujuinnaallunga. Nuanniigaluarlunga ingerlarsorpunga angorusutaqarama ataasiinnaq. Aqqutissakka taakku. Ingerlaffigalugit. Tassa pigereersimavat disciplin, taava taanna disciplin namminersortuuneq timersornerlu assigeeqqissaaginnarput. Kaavaqangama anniarsuarpugut, soorlu anniavissorlunga. Kisianni copywritingerlunga. Ilaa ullut tamaviisa taamatut annernarlunga. Soorlu. Ineriartussagumalu taamaattariaqarlunga. Soorlu. Taava kisianni annernarluni. Soorlu. Timersorneq namminersortuuneq, pisinnaasamik ilinniarneq, piginnaasamik ilinniarneq, soorlu. Sunaluunniit angussagaanni selvdisciplin tassa taanna kisimi. Soorlu self-help bookertariaqanngilagut. Self-help book tamangajaasassuarmik oqariartuutaat self-discipline, soorlu imminut piumaffigisinnaaneq. Sunaluunniit angusinnaavat self-disciplineqaruit. Nipilersorneq, beatiliorneq, rapperneq, timersorneq, pisinnaasumik ineriartortitsineq, sunaluunniit. Illit aamma soorlu una aamma piginikuusimagit tassani imaattumik pulaartuugavit, Moodimik pulaartuugavit eqqaavat Eminemiugunarpoq saqqummersitsimmakka. Uagut ataaseq qaangiuppat aamma saqqummersitsissuugut. Aa, taamanikkut eqqumeerulorpoq. Soorlu suna tamaat nalunngisattutut pissuseqarluni. Soorlu rappertalerpugut Kunullu. Eminem taalliai aniseriarlugit, ilaaqattaarlugit, nammineq allanniakuillarluta. Taava qanoq pineq nalunngeqqissaajussallugu ukiup ataaseq qaangiuppat saqqummersitsissuugut. Soorlu tusaamasaaruluussuugut, ingasaaruluartumik sanasussaavugut. Soorlu qaannapajulluta taamatut. Taava kisianni ilumoortutut misigivissorlugu qanoq una. Tassa oqaatigeqqammerpat taakku assigiinngitsut marluk. Aa. Upperiugukku taanna ammassavat. Oqaruit pisinnaanagu matusussaavoq. Aa. Taamanikkut taava eqqumiitsorujussuarmik suna tamaat suliareriasaajusarpoq. Alex, Kunullu filmiliortartut allatsippugut. Alex Telefridayimiittoq filmiliornermut ilitsersuusoralugu. Taava taakaniikkaangatta taallat atuaasarluta. Taava siunertaraleriasaarparput. Nipilersuutiliarput musikvideonngortissallugu, qarasat neriutippoq. Filmiliorneq ilinniarniassagatsigu. Taava Alex qanoq pinerpoq Maasina apereernikuugaa. Taava aamma freestyle rappeqatigiinnikuulluta Maasilu. Qanoq pinerpoq Maasi ilannguteriasaarpoq soorlu. Taava filmiliorneq fokuseerunnaarlugu album fokuseeriasaaratsigu. Taava immiussaaq kingulleq immiukkakku aqaguani efterskolemi aallarpoq. Kunuup aamma taamaaqqissaarpoq. Immiukkamiuk aqaguani efterskolemi aallarpoq. Soorlu. Angoqqataasallugu album. Uapueqarallartillugu. Aa, Prosec. Atuarfimmi atuarujoorlugu tuluttuukkut qallunaatoorluta atissarsiorujoorluta. Prosec, qanoq pinerpoq torragiisallugu, plåsyre, soorlu. Allaajusattoq, toqunartuusassuaq. Tassa taama ateqassuugut maani. Iluatsipparma. Uapuami tassa nalullugu qanoq ateqassanersoq. Immaqa allanit takorluugaqarnikuugaluarpisi? Atigu eqqumiitsorujussuunikuupput. Imangs, Kunullu taama ateqarneq. Naluvippara isumaasuunersoq. Asuli taama atsiinna. Aamma taamanikkut qaperluta aamma Ballhead Networks naluillugu asuli. Inuusuttuaraalluta ilisimasaqarpallaarnata Ballhead Networksiutallappugut taavalu Imangs. Imangsuusimassanerpoq asuli. Sivikitsuarannguamik pausialerpugut. Viisi atupallulaarlugu. Aallarteqqippugut. Imaattoq kakkaak allaanerussuusimassaaq Proseciunas Imangsiusimasuus. Aa. Imans, Swip, Swip. Iluunniit isumaqanngilaq taamanikkut. Monksiluunniit nalullugu. Sunaaffa taakku monkit. Tamakku Buddhist monkikujuu, Tibetimiittartukujuu imaluunniit. Sunaaffa taakku. Naluilluguluunniit taakku suunersoq monkit. Ja. Imangsimik atserneq. Iluunniit isumaqanngilaq. Tuluttoorpalunniaannarluta. Ja, tassa torrallaavillugu inississimavugut Prosec. Tassa immiussani kingulleq aallarlusi. Qanoq nipilersuutit imaattorpisi sanavisigit? Taamanikkut apersortillunga imaattusigama computer. Taava musikprogrammeq Music Maker. Taamanikkut taanna atorparput. Immiussisinnaasoq. Taava Kunuup Arnaataata pattagiaa, taamanikkut uanga arnaatima pattagiaa. Taakku atorlugit, beatsitai sanavakka. Pattagiaq beat ikkuteriarlugu computerimi. Taamanikkulluunniit lydkort nalugakka, toqqaannaq ikkutiinnartarpakka, immiullugit. Pattagissnipai. Taava tassa, taava trommitai samplertarpagut. Tamakku nalunngereerpisi qanoq atugassaanersut imaluunniit tassa naqqaninngaanniit? Ajornanngitsuararsuugami imaat taamanikkut Music Maker atoruminarsaarujussuulluni imaaliallakkaanni ikkuteriaannaallugu trommit nipit. Taava tuulaaraanni pattagiaq immiuteriaannaallugu soorlu. Atoruminarsagaasorujussuugami. Taava uagutsinnut taakku beatsitai sanariarlugit. USB-qanngilagulluunniit, brænderiarlugit. Tusarnaartut nukarliit brænderineq suunersut nalugaat. Soorlu CD imaqanngitsoq, MP3-nik immerlugu. Taava nipilersuutit brænderiarlugit Aleximukaattarpagut. Taava Alexillu computeriani ilillugit. Taava Aleximi rappernertaa immiuttarpagut. Taava nipigissarneri Atlantickiugunarpoq taamani isumagivai. Oo. Taakku brænderutit tassa imaattoq. Meeraallunga tassa angajuvup peqartarnikuuvoq CD-rpassuit soqanngitsut, imaqaavinngitsut, tassa. Aap. Taamaattoq ikkuteriarlugu sukkut pinerpoq. Aap. Suna pinerpoq playeriisassuakka, nipilersuut tulleriiaariarlugit taava brænditoorlugu. Aap. Tassa taamatut. Imaattoq. Aamma feelinngorlugu brændersinnaagami. Taamanikkut CD 700 megabyte missaani imaqarsinnaasarpoq. Taava ilaatigut feelinngorlugu brændertarpagut. Taamanikkut. Qassimaa saqqummersitsivisi? 2003-mi. Ukiut 22 qaangiummata. Qanormaa oqalulertarlunga. Taamanikkut suna pinerpoq. Brændikkut eqqartorpagut. Aa. Tassa, nå, imaattoq. Feelinngorlugu brændertarpakka, taava taamanikkut soorlu. Pisimaaruteqarnikuugami CD-playerimik. Soorlu maannakkut mobiilitsinniiginnarsinnaavugut taava AirPodsilerlugu. Taava kisianni taamanikkut CD-playerikullassuaq nassartagaq. Feelinngorlugu brænderaanni soorlu nipilersuuterparujorujussuusarnikuupput 700 megabyte immaqa aamma ataaseq 3 megabyte pajaasarluni. Taava taamanikkut downloaderisarnikuuvoq immaqa nipilersuut ataaseq. Immaqa 20 minut missaa downloadertarnikuuvoq. 3 megabyte-igisannguaq. Aa. 16-inik ukioqarlutit taava saqqummersitsigusi. Aa. Taava 15-inik ukioqarlunga suliarilerparput. Taava taamanikkut aamma eqqumiitsunik nalunngereerpara soorlu ingasagineqaruluussasoq. Kunukkut taanna tupaallaatigerpasinnikuuvoq, kisianni uanga qanoq pineq nalunngereerlunga. Suna eqqumiitsorujussuuvoq taanna ukioq uannut. Suna tamaat nalunngereertut soorlu pissuseqaasaffigigakku eqqumiiusattorujussuarmik. Taava efterskoleriilerlunga oqarama suli apuunnannga. Hip-hoperinik kammattaartussaavunga soorlu taama oqaannapallunga. Aamma taanna ilumoorluni. Taava ingasagaruloortussaq project ilumoorluni. Ukioq ataaseq qaangiuppoq saqqummersitsisussaalluta ilumoorluni. Soorlu eqqumiigeruloorpoq qanoq una. Tassani KNR-imi pulaartuugassi imaattoq. Pingasuullusi assigiinngitsumik tamassi taaguuteqarlusi illit kisivisorluuna attattoqaat Swappi. Aa, Mad Flow atsernikuuara angajoqqaama soqutiginngilaq illali kiaru soorlu kamappaluusattarami. Mad Flow. Taava Kunu taanna atitaarivaa Maasi Karsiat. Orsua ma, suli taama ilaatigut taagorneqartarpunga. Suminngaanniit eqqaamaviuk, sumi killinnerlusi imaattoq soorlu paasillugu tusaamasaallusi? Siullermik illoqarfik maani Nuummi tusaamasaavara qaajusappugut. Soorlu Inussivimmi appittoqarpat, timersortoqarpat, pausernerani appikkumasarluta, taava appittarluta. Taava aperitinnikuugatta taanna uge 18-imi, soorlu pinaveersaartitsinerup imaattuani, sapaatip akunneraani, ikiaroornartut pillugu sanasinnaanersugut. Taava, taamaammat qarasat Neritip sananikuuarput. Taanna siullerpaallugu sanavarput. Siunertaareerluni uge 18-imi appissasugut Katuami. Missaani, marts, qanoq taasarnerpaat kalaallisut, martsi, martsi. Martsimi sanavarput. Taava uge 18 immaqa maaji juuni missaaniikkunarpoq. Taava uge 18-imi appippugut, katersortarfimmi appippugut, appillattaagatta taava inuit album utaqqerrattorujussuunikuuvoq, qanoq saqqummersitsissavisi soorlu apersortoqaannaavilluni. Taava saqqummerpugut utaqqisaarsuaalereertoq, album. Nalunnginneqariusattoq maani illoqarfimmi. Taava 1000-it tikisissimavaat. Kalaallit Nunaata tamanukartussaq. Taava tikisikkamikkit, Nuummi ingerlaannaq nungussimapput taakkua. Taava ukioq ataaseq qaangiunnerani 5000-ingajaat tunisimavugut, taava tassanngaannaq tusagaqaqqinngivilluta. Taava Alex aperisaraluarlugu akineq ajortoq. Taava nammineq misissuillunga suna pineq Kodannikkut, nammineq Koda profilinni. Iserfigeriasaarakku immaqa datakujuppassuit. Taava ersilluni 12.000 tuninikuusimagigut. Maani nunavut aamma immaqa taama amerlatigissuunerani tunngavioqataavoq nunavummi naggueqatigut aamma CD-rpassuuteqarami. Project tusaamasaasorujussuuvoq taakani. Immaqa nalunngisamagooq timmisartoqarfimmi pisiarinikuuaa. Taava aasaq kingullermik appisimaaratta taakaniippit Katuami? Naa. Imaattunnariasaarpugut. Nahumip tigunikuugamigit, saqqummeqqinnissaanut rettigheder pisiarinikuugamigit Aleximut. Taava tunivaatigut prisimik allaqqalluni, 12.000 tuninikuusimagigut. Taava soorlu ullutsinni suli project ukioqassu uumaasa. Imaattoq tusaaviuk, qanormaa, Dollar Time Malik. Qanittumi Instami TikTokimi takussaalaakasiuk angajoqqaama soquti. Taanna takullattaarpoq. Soorlu aamma efter appinneqakajuttorujussuusarpoq project. Sulilu ikani qanormaa garagianimi aamma appillattaarpasippaat. Suli uumaasat taavalu. Katuamiilerassit ingerlaannaq uusaatsorluni. Aap, soorlu. Browsik suna pineq matikkeqarami pingasuunerput. Kisimiillunga taamaassinnaanngilanga, Maasi kisimiillunga taamaassinnaanngilaq. Pingasuugutta suna pineq nuki pinngortarami qanoq una. Albuminut aamma siulliit qanoq pineq torrallataanerpaajusattut isikkoqartarunartoq aamma soorlu makku Siisukkut. Aap. Albumit siulliit. Aap, soorlu ilaatigut angakkuartoqariasaartarami immaqa taama oqaatigalugu. Imaattoq. Psykologiskimik oqaaseq, the flow state, nalunngiliuk? Immaqa timersorlutik misigereersimassavat. Soorlu piffissaq tammartuusilluni, illit suliarlu, soorlu ataasioqqissaaliisallusi. Flowimukaasalluni, tassunga pulaqqissaajusalluni. Timersortartut misigisarpaat, nipilersortartut, munkit, mediterertartut, elitesoldatit. Arlaannik oqaatigiuminaatsorujussuaq misigissuseq. Aa, soorlu. Misiginikuuara. Eqqaamanngilara 1000 kilometerimik arpaqqaalerama-gunarpoq. Taamaagunarpoq. Arpanninni. Tassanngaanniit misigeriasaalerama unitsinneqarsinnaanngilara, suulluunniit annersinneqaraluarama unitsinneqarsinnaanngilara, taanna misigissuseq misiginikuunngisaannarlugu misigivara tassani allarluinnaavissoq soorlu imminut upperersuarlunga. Soorlu ajutoortinneqarsinnaananga allaat misigalunga. Aa. Ima, taanna psykologimi taasarpaat the flow state. Uisagaangatta nalinginnaasumik imatut. Qarasatta maligaasai betamiittarput. Ima 12-inik ukioqarluta tassungaarpugut. Taava selvdisciplini, taava ajornartoq, ataasiuffimmi. Tassani challengeqartariaqarpoq, soorlu unammillertariaqarpoq, taava selvdisciplineqartariaqarpoq tassungassagaanni. Qarasat maligaasai alfamukartarput. Flowimukariasaarluni. Soorlu uanga beachiliorsinnaasarpunga ilaatigut piffissaq tammaqqissaarluni tassunga pulaqqissaajusallunga. Ataasiarmi aamma kapital ataaseq allannerani misiginikuuara allanninni soorlu maanngaanniiusassuaq kanaleqaasallunga automatiskimik allalluni eqqumiitsorujussuuvoq soorlu. The flow state. Imaattoq. Qanormaa. Dagtidning atuakkiaq ukiut 2500 qaangiummat allataq. Tassani eqqaavaa Wu Wei, illit suliarlu, soorlu effortless action. Ataasioqatigiilernermi immaqa taaneqarsinnaavoq. Brosik aamma flowimiippaluusakkunarami taamaammat soorlu qarasap maligaasai Maasi aamma eqqaasarpaa. Aasii, naasii, maasii. Soorlu taanna allakkamiuk. Kuuginnalersimalluni soorlu flow state-imukarsimalluni. Taava immaqa suliat flow state-imiittut immaqa timeless, qaqugukkuluunniit immaqa tusarnaarneqarsinnaasutut ittarput. Soorlu Sissisoq taanna albumia siulleq aamma ingasattuaannartoq. Soorlu flowimukarneq, nipilersornermik, timersornermik, soorlu sorpassuatigut aamma misigineqarsinnaasoq. Soorlu suliaq tassaniittut ingasarulortarput. Aamma soorlu Per Berthelsen eqqaagaa takunikuullugu ima soorlu sumi suliarigamikku. Soorlugooq aaqqissuussaajusartoq. Carl Jungip taanna taava synchronicity soorlu. Logiskimik nassuiarsinnaanngilarput kisianni. Suna tamaat aaqqissuuvoq. Prozac-imik uagut aamma taanna misigigatsigu. Soorlu inuit eqqortakkuteriasaartut, suna tamaat eqqortakkussuuteriasaartut. Taava kuulluaasalluni qanoq una. Tassani sisamartaqaraluarnikuuvusi. Aap. Taava Maasima paarlakkaa. Sisamaagaluarpugut, Maasi aamma ilaagaluarpoq. Aningaamik ateqarpoq, podcastertarpoq aamma. Qanormaa podcast, Ataatsimut podcast. Taanna ilaanikuuvoq. Imaaligatta una rapperluta. Taava aningaamut nukiit atuunnaleratsigit, soorlu ilinniartissuarlugu. Imatut rappissuat, bla, bla, bla. Ilinniartiinnavillugu. Taava immitsinnut soorlu rappernissatsinnik piffissaq atuarunnaarlugu aningaamut, piffissarput tamaat atuleratsigu soorlu. Imatut anguniakkatsinnut arriillisaataaliusalluta. Ilaatikkusukkaluarparput kisianni nukinnik atuinnarluni nammineq ineriartorpallaarnanik taava uagut taama qanoq qasqannussuassaaq. Uagut piffissaq tassunga atuunnaleratsigu. Taava oqarfiginissaa nalunaraluarluni. Rapperluta oqarfigaarput, ilaaqqisinnaanngitsoq. Piffissarput tassunga atorpallaaratsigu aningaamut. Uagut nammineq taalliornermut atorsinnaasutsinnut. Soorlu piffissaq taanna atorpallaalertooratsigu taamaammat. Tassa immaqa aamma oqaatigisartuut imaattoriiginnarsinnaavoq. Tassa taamaattussaasimagami taakku immaqa aqqusaarsimanngitsuugussigit immaqa taallat allat, saqqummersimanavianngikkaluarput. Aap. Aap. Taava kisianni aamma album angumeeqqatarparput. Naluara aningaaq ilaasimasuuppat albumiliussanerluta kisianni suli kammagaarput, saqqummereerluta pulaartarparput, aningaakkunniittarpugut. Aap. Arlaatigut imaat ernumagineqarnikuuppat qanoq tiguneqassanersoq soorlu imaat uappekkasi oqaatsit sakkortuut soorlu atuarigassi soorlu assersuutigiinnarlugu fuck offikkut. Taamanikkut, tamakku takussaanngitsorujussuupput. Naluaraluunniit allamik taama oqartoqarnikuunersoq ilimagivallaanngilara. Inuusuttuaq kulturianinngaanneerneruvoq soorlu. Taamanikkut uagut inuusuttuaraanitsinni soorlu saqqummertartut killeqannginnerujussuugamik imaattutallit. Parental advisory, explicit content. Taanna CD-a taanna allaqqasuaralli. Isum qulinik ukioqarlunga missaani nuannaarsuarakku, burn, motherfucker, burn. Taava ilaqutatsinni taanna appik. Burn, motherfucker, burn. Soorlu motherfucker oqarneq. Soorlu ilaquttani sakkortorpasiisalluni, naa taama oqaqqusaanngillat soorlu naveersiusallunga. Taakku generationiani soorlu immaqa nipilersuut kusanartorujussuit oqaatsit iluamik atorluaqqissaakkat. Taava uagut generationitsinni soorlu motherfucker normaaliuinnarluni qanoq una. Taava Prozac tamakkunaninngaanneerput soorlu Eminemmi atugaa Fuck you. Soorlu bitch normaaliuvoq. Oqaasipilugu normaaliupput. Tamakkua soorlu uatsinnut aamma Limp Bizkit soorlu everything is fuck, everybody is suck. Assut qanoq pineq taamatuussasoq soorlu uagut generationitsinni taamaattoq oqaatsit nalinginnaasorujussuugami. Project aamma taamaaqqataaginnarpoq. Kisianni assut tigusinissaanut inuit taanna allannikuuarput, oqaatsit sakkortuut atorneqarput soorlu. Nalunaariusallugit, oqaatsit sakkortuut atorneqarput. Taava aamma taakku nalaanni suli makku Facebookeqalinngitsoq Aatsukkut immaqa suli atorpianngitsut. Kalaallit Nunaanni oqaatsit ingerlasorujussuusaramik. Soorlu taamanikkut aamma Marilyn Mansonigooq Ribiniip imaattugaanikuupput. Aamma imaattoq oqaatsiunikuuvoq. Moody Mikavi aamma eqqaasat imaattoq. Iisartaartoraanngooq puallartutit. Ilumoorpoq iisartaartorama puallarnikuuvunga. Imaattoq, taamanikkut immaqa imaappoq sunaat iisartagaq ilaa. Taamanikkut Project kingorna saqqummereernerat kingorna depressionersuaalerama. Taavalu social angsteqalerlunga, soorlu mattussuaarlunga. Psykologimut oqaloqateqartalerlunga. Inuiaqatigiinnukarsinnaananga. Aamma taamanikkut ukioq ataasipajaaq mattusimavunga. Taava aamma AIDS-imiileriasaatallallunga 18-iliivillunga. Sakkortuumik nalaataqarulornikuugama. Taamaammat suli maannakkut iisartaartorpunga. Taamanikkut skizofreniusorinikuuaat, nappaat qanoq imaluunniit illness, sikkerneq qanoq qaqumaannaqqippaanga nappaatiunngitsoq qanormaa. Innarluutiunngikkunik suna pinerpoq. Kisianni mental illness tarnikkut, maanna eqqarsartariaatsikkut, qanoq pinerpoq. Nappaat, qanoq taasarnerpaat. Bipolareqarlunga. Bipolar disorder. Qallunaatut qanormaa. Bipolar lidelse, kalaallisut naluara ateqarnersoq. Taava kisianni soorlu. Iisartakkat unitsikkukka, kapuutit unitsikkukkit, immaqa qaammatit arfineq-pingasut qaangiuppata sininnaveeruluulissuunga soorlu immaqa ullut arfineq-marluk. Taamanikkut ullut arfineq-marluk sininnaveerpunga. Taava sininnaveernermi soorlu piviusoq tammartuusilerlugu soorlu tammartuusinartorujussuuvoq, fantasy piviusoq tammartutut iusallutik. Suna piviusuunersoq nalunarsiisalluni tioreerpassuillu upperileriasaarsinnaasarlugit. Nammineq teoriilersulerluni piviusoq qanoq ittuunersoq. Soorlu qangama kingullermik psykotiskerama immaqa qaammatit arfineq-pingasut ima iisartaartornanga taavalu kapuumik pinanga. Sumi takusimanikuunerpakka UFO assigiinngitsut pingasuugunarput. Grey aliens, taakku mikiisattut grey. Taavalu reptilians. Taava nammineq teoriilersuleriasaarlunga soorlu grey aliens tassaasut uagut siunissamiittut soorlu. Taava siunissamiittut maangarlutik soorlu. Aas. Niaqulaarnartiorpassuit. Qulaarnarsinnaasarpoq. Iisartaartunngikkaangat. Ingammik sininngikkaanni sivisoorujussuarmik. Soorlu nukagit ullut pingasut sininnikuusimannginnami eqqaanikuuaa takusuusileraluarluni. Soorlu sininnaveerluni ajortorujussuuvoq ilumoortumik. Uanga taamani sinissinnaanngivissorli immaqa halv time sinittarlugu. Taava niaqulaarsigaluttuinnarlugu aajukua aamma. Sinissaatitorami iisartaartoqqilerama tassa imaanna. Stabilinngoqqippunga. Taava qanoq inuuneq sinnera taakku iisartakkat atortariaqarlugit? Aa. Sapaatip akunneri sisamakkaarlugu kapitittarpunga, taava ullamaasa ullormut marluk bipolaarimoortut iisarpakka iteraangama. Tassa inuuneq sinnera pisassakka. Tassami assigiinngitsorpassuit soorlu aamma makku soorlu. Ila rullestolertut aamma assersuutigiinnarlugu rullestolertut aamma inooriaasiat allarujussuuvoq, isiginnittariaasiat allanngortariaqarput. Arlaannik ikiortissutissaarpata atortariaqarpaat makku. Soorlu taamanna inuuneq akuerinikuuiuk? Aap, tassa aallaqqaammut eqqartorusunik ajornikuuara soorlu. Maannakkut ammasumik eqqartorsinnaavara soorlu. Mental illnesseqarpunga, depressionernikuuvunga, mattunnikuuvunga, takkuttooraangama faktorpiusinnaasunik pissusilersorsinnaasarpunga, qarasaaq paatsiveeruttoorsinnaasarpoq iisartaartuunngikkuma sunngikkuma. YouTubemiuna aamma takunikuugakku. Immaqa angakkuusimasussaagaluarpunga. Imaattoq. Taamaattut indigenous cultures, nunap inoqqaavinik kulturini. Taamaattukujussuit tassa angakkunngortarnikuupput. Taava uku westernimi soorlu illaruaataallutik, taava stigmatiserigaasarlutik. Europamiut eqqarsariaasaanni taamaattut. Taava imaattoq Amazonimiissimasuuguma shamaniusimassagaluarpoq. Una imeq. Ja, tassa. Sukkuit. Una. Ja, arlaat. Taava Boasikki kingorna aamma saqqummersitsinnikuuvutit aamma, saqqummersitsinnikuuit? Aa, nammineerlunga. Siullermik Prosaccimi Alex nipigissaasorisarparput taavalu Atlantic Music. Alex nipigissalaarunigit, Atlanticimi nipigissartinnikuuaa. Taava nammineerlunga nipigissaaneq ilisimasaqarfiginngillugu misiliinikuuvunga hjemmestudioaqqami. Imatut nipai professionaliunngitsut. Taava kisianni ilikkarnikuuara saqqummersitsissagaangama Hans Peter, qanormaa Antonsen, taanna Pukuminngaanniit. Taassuma nipigissartarpai maannakkut, singliliussuugami nipigissaaneq ilinniarnikuunnginnakkujuna. Taava beatsiliuinnartarlunga imatut nipigissarnagit. Taava una 2017-imi albumiliara experimental soorlu misilittaatitut sanera. Aqqaluup taamani nipigissarpaa beatsiliarillugillu. Taava taassuma kingorna sunama EP saqqummersippakka marluk. Taassuma kingorna Hans Peter Antonsen nipigissartarnikuugai. Aamma suli ullumimut tikillugu. Qanittumi marluk sanaakka, taassuma nipigissarpai. Aamma atorneqalaakasiuvoq Hans Peter. Arlaat kaammat arlaannut qanoq, qanormaa oqartarpat. Recommend. Aam. Siunnersorlu qanormaanna una imaattorlugu. Recommend aamma nunniviga nutseriniartaratta qallunaatuummi tuluttuumut. Soorlu arlaat saqqummersitserusussappat, qanoq oqassuunga. Hans Peter Mortensennissaa, innersuussinnaavara, inuttaa attavigeriaannaavarsi, kakkattorujussuuvoq suliaminut. Aap. Taama merchiliullattaasarnikuuvutit ilaa. Aap, taanna Nujaaq isarussat, qanittumi aamma sanagaluarpunga silap inua, kisianni pilersaarutit allanngormata, taakku unitsiinnarpakka imaattoq. Minimalistiumik soorlu angisuumik soqanngitsumik sanarusukkama soorlu uani annikitsuinnarmilluunniit. Soorlu Nike, The North Face tamakku angisoorujussuupput ilaatigut brandit taamaammat. Minimalistiutikkusukkikka soorlu annikitsuararsuarmik malunnarpiarnitsumik. Soorlu uku Tommy Hilfiger soorlu uaniittoqartarput aamma. Aap. Mikisuaraangat. Aap. Aap. Taakku torragineruikka uku, suut tamaat maaniitsinnagu tassa taamatut. Taava pilersaarutimik tullia taanna una silap inua angiisannermut sussaaginnarpakka eqqarsarpunga uani logoarakasik annikitsoq ikkutiinnassallugu. Kisianni taakku naluara merchi qaqugu imaattoqqissanerlugu. Kursusiliara tullinnguunngikkukku, podcast tullinnguukkama. Sumi kursus immaqa siulliutilaariarlugu arlaatigut ingerlaqqissuunga. Atuakkat saqqumminngippata taallat, Aap. Pilersaaruterpassuit, assigiinngitsut, aap, takorluugarpassuit. Ja, tassa uteriitsuuvutit imannak. Aap. Iluatsinngippata, tullianut sangusinnaavunga. Soorluuna copywriting soorlu iluatsinngikkaluarpat kisianni suli ilikkarnikuuakka atoqqissinnaavakka, aap, allanut. Aap. Taava una high ticket closing copywritingilu pisinnaasat skillitai imminut ataqatigiissinnaagami aamma soorlu assersuutigalugu, assersuutigisinnaavara filminik killuineq taava nipigissaaneq soorlu aamma ataqatigiissinnaasut soorlu copywriting aamma tuniniaanermut tunngavoq, taava imaattoq aappaa tuniniaanermut tunngasoq soorlu assersuutigalugu kursusiliussaguma taava uku atorsinnaallugu arlaatigut nittarsaassinerup tungaatigut kursus nittarsaanneratigut copywriting taava tuniniaanerta. Aamma. Taava suna massakkut imaattoq anguniarneq suna pikkoriffigisariaqarpa? Selvdisciplin, consistency, soorlu pisinnaasut ineriartortikkusutara una tullinnguuttoq. Minnerpaamik immaqa ullormik en tiimiusinnaasariaqarpoq. Immaqa halv tiimiluunniit. Halv tiimimiit qummut ullut tamaasa. Consistency, taamaaginnaavissinnaanissaq, soorlu assersuutigalugu ullut tamaasa arpaannaavilluni. Soorlu pisinnaasumik ineriartortitsineq assigeqqissaaramiuk. Taamaaginnavikkuma kakkassiartussuunga. Soorlu ineriartorujussuunga, ilisimasanikkiartussuunga, tassunga feltip iluanni. Taava aamma ukiorpassuit, ukiut tallimat sisamat arfinillit qaangiuppat masterinngorsinnaallunga. Kisianni oqaatigisarpaat aallutaaq 10.000 timer aallussimagukku masteri angusimassavat soorlu. Ingerlaannaq iluatsitsinneriasaapiloornertuunngitsoq. Kisianni iluatsissinnaalluni aqqutaani masteri angunngilaarlugu kisianni masterinngornissaq angorusussinnaassavara. Aa. Soorlu immaqa assigiinnarpaa taekwondomi qassit tanninngornissaq. Soorlu. Qaqortumi aallartissuunga taava ingerlarujoorlunga qassit tanninngorsinnaavunga. Ilua takusinnaagit tassami imaattoq. Soorlu ima sanilliussinnaagit, sanilliullugit takusinnaasaritit timersorneq taavalu. Aa. Imaattoq. Uku soorlu namminersortut arlaasiulluunniit. Uanga ilaannikkoorarlunga soorlu taamatut aamma uanga nammineq aallaavikkama malillugit imaattoq assersuusiulaarsinnaasarama taava ilarsuit tassa takusinnaaneq ajorpaat soorunami una timersorneq namminersornerlu allarujussuartut immaqa isigineqarluni soorunami uunga sanilliukkit uunga. Aa. Kisianni takusinnaagit. Aa. Aa, tassa assigeeqqissaartut takusinnaasarakkit. Træneriaruma ingerlaannaq nukkannavianngilanga, ingerlaannaq sanigornavianngilanga. Nukippassuit aallutiinnavikkukku oqimaatsoq, iluaatsoq, artornartoq, misigiinnavikkukku sanigussuunga, nukkassuungaluunniit. Aamma soorlu taamaakkami skillimik ineriartortitsineq. Soorlu nybegynderimiit qummut aqqutaa assigeeqqissaaginnaq. Ja, ja. Nalunaaqutaraasiit ingerlapalloormat. Aamma tassa naggaseriartuaarutta. Aap. Ja, pissanganaq imaattoq saqqummersitsinissarsi podcasti. Aap. Aap. Taavalu una qaqugu saqqummissava, asuki? Una ullulersinnaanngilara. Sisamaannaa pigivakka imaattut. Imatut takullugu aaqqissuukkusukkakku tigussaasumik. Digitalimik aaqqissuullugu asuki aqqaninnarpoq. Tigussaasuutikkusukkakku soorlu tassa aajuna piviusuusussaq soorlu. Uppernarnerullunilu aamma tigussaasuuppat. Kisianni eqqarsarpunga kursusinngorteqqaarniarlugu. Online kursusinngorteqqaarniarlugu. Soorlu Qanoq ippa saqqummersitsinikuulluni taamannak atuagaq piareeqqasoq paaralugu tassa tuniniariaannanngorpoq? Tulluusimaarnartarpoq soorlu. Ingammik nammineqqissaaq soorlu. Nammineq saqqummersitsivik akilerlugu, nammineq allallugu, nammineq tikisillugu, nammineq tuniniarlugu, nammineq nittarsaallugu soorlu. Qanoq oqassuunga. Imatut oqaatigerusunnartarluni soorlu. Aamma illit taamaassinnaavutit. Soorlu. Taamatuusassaaq. Ja. TikTokimi takunikuusara tassa kakiortinnikuusutit. Aap. Kiinakkut, una, qanoq sumiippama una. Aap. Flortelissiisassuaq qangarsuaaniilli symbol atugaasa aamma Egypteniminngaanniit atorneqarnikuusoq. Uku spiritualit malinnaaffigisakka aamma taanna atoriarmassuk soorlu. Aamma taanna atorik soorlu. Taakku kiffaanngissuseq oqimaaqatigiinnermut symbolerpaat. Ajortortakka, ajunngitsortakka, qarasap talerpiaa, qarasap saamia, soorlu oqimaaqatigiissallugit. Soorlu ataasiussusermiilluni taanna. Taava uku soorlu koloniserigaanitsinniit kinaassusiiarneqarnikuuiaraluarnerput soorlu. Soorlu siuliit tulluusimaarutigalugit qanuunerpoq. Taamatuusassaaq. Taava uku isumaat taanikuugaluarpaat, qanormaa, angakkuninnguaq atorneqartarunarpoq sila aappaanut ikaartarfigisassaq qanoq. Taava uku piniarnermut isigilluarsaatigisassugit piniartuunngikkaluarlutik. Suli mediterertarpit? Ilaatigut. Maannakkut pisariaqarteruloorunnaarakkit soorlu aamma taakku eqqaanikuu spiritualimiunut malinnaasarfeqarama qaammat ataaseq saqqummersitsisartunik. Taava eqqaanikuummassuk. Maannakkut uungartugut soorlu mediterere pisariaqartinngippallaarnagu kisianni soorlu maannakkumiissinnaanissaq taanna soorlu. Zen, nalunngiliuk. Soorlu assersuutigalugu ataasioqatigalugu sunaluunniit ulluinnarni inuuneq, soorlu igaguit igallutit, soorlu agguiguit agguillutit, asaaguit asaallutit, soorlu. Taamaaqatigeqqissaarlugu inuuneq soorlu suliaq ataasioqatigalugu maaniiffigalugu. Soorlu inunnut normaliusorujussuuvoq, asuligoor nerisassanik agguivugut. Taava aqagussaq eqqarsaatigalugu. Soorlu imaluunniit pereersut. Soorlu akiligassakka. Fuck. Soorlu allamiilluni. Taava kisianni imaaginnarami. Maannakkut imeruma, imerlunga. Saniiguma, saniillunga, støvsugeruma, støvsugerlunga, igaguma, igallunga, biileruma, biilerlunga, soorlu. Suliaq ataasioqatigeqqissaarlugu, biitsilioruma, biitsiliorlunga, anguniakkama aallussiguma, aallussillunga, asuligoor tuttumut nammappunga, taava nammallunga. Soorlu allamiinnanga maaniillunga. Taamatuusaq. Massakkumiillutit. Aap. Taava meditererneq una soorlu. Makikkaanni arlaannik imaattunnginnermi soorlu qanoq atortarnikuuvoq, imminut nassaareqqaalaarluni inisseqqaalaarlugu. Zenimi imaappoq meditereruit suniarsarissanngilatit. Nammineq ingerlarujuusoq, eqqarsaat takkuttut nammineq takkutissapput. Soorlu nammineq suna tamaat nammineertigisallugu. Soorlu iperaannarlugu tamaat imminut najuunnarlugu. Soorlu pinngortitamiinnertullu iisaannarpoq. Taanna stillness. Taasarnerpaaq qallunaatut. Stilhed. Imaluunniit suna pinngortitamiikkaanni ilaa soorlu. Eqqissisimanersoq. Aa. Tassaniissinnaanissaq soorlu. Mediteerinngikkaluarlunga unnuami ilakka innareeraangata soorlu. Tassaneerujoortarpunga soorlu nipaassusermi. Allamik susoqanngitsoq. Aamma uani atuakkami eqqaavara taanna. Aana. Ilinniartitsisunut anginerpaaq. Ilinniartitsisunut anginerpaaq tassaavoq nipaassuseq. Eqqartulaassavarsi ikittu. Ja, ilaana. Pinngortitamiinneq, soqanngitsumiinneq, intetheden, illerpiaassutsit tassani nassaarisinnaavat. Immaqa pisuttuarujoornitsigut, imaluunniit mediteerujoortarnitsigut, pinngortitameerujoortarnitsigulluunniit, Imaluunniit sofameerujoorluta allamik saasaat tamarmik iperaariarlugu imminnut ajorujoornikkut. Inuit annertoorujussuarmik angusaqarnikkut tassaneerujoortarput. Einstein, Buddha, Steve Jobs, Jesus, Lao Tzu, Marcus Aurelius, Leonardo da Vinci, Nikola Tesla, Mahatma Gandhi, Carl Jung, Martin Luther King Jr., Eckhart Tolle, Rumi, nunap inoqqaavi allallu. Ukua inuit nunarsuarmi tunniussaat annertupput, ilinniartitsisorivaat nipaassuseq. Kinaassuserpiavippit tikikkukku malugissavarput suut tamaat ataffigigaa. Soorlu nipaassuseq suut tamaat ataasioqatigiissallugu soorlu. Taamatuusas. Joo. Tassa. Una uku ullormut sapaatip akunnerani 40 tiimit sulisartuulluni. Imaattortaat soorlu. Aamma pisariaqartarpoq, pisariaqartaraluarpoq ila ulloq annerpaaq atortaratsigu suliffimmi. Taava soorlu itinnaq suliartupallak. Suliffimmi eqiagerujoorlugu uffa imaattorsinnaagaluarlugu. Immaqa soorlu ullaakkulluunniit arlaatigut mediteernermi toqqaalaariarluni. Taava sulinermi aamma nuannisartoqarsinnaavoq ulloq annerpaaq taava tassani imaattoq atortaratsigu. Qanormaa soorlu. Qujamasunneq soorlu. Qamuuna sunneerulorsinnaavoq soorlu. Qujamasussinnaagaanni suna tamanut soorlu. Aamma taanna ima abundance mindsetiminngaanniit qujamasunneq. Imaallaat qujanaq suligami imaallaat aamma soorlu meeqqakka pissaqassapput imaallaat aamma angerlarsimassuunga. Taava kisianni maaniikka takkuma angerlaruma piffissaqarsinnaavunga. Immaqa 9 to 5 qimannissaanut pisinnaasumik ilinniarsinnaavunga. Taava 9 to 5 imaluunniit 8 til 4-tigalunga soraaruma. Taanna ineriartorujoortissinnaavara angerlaraangama. Taava naggataani taanna ineriartorterujooriarlugu immaqa taanna inuussutigilerukku immaqa imaalisoqarsinnaalluni suliffik qimassinnaallugu. Taavalu taanna ineriartortitaq isaatitsissutigilerlugu. Tassa uanga taanna siunertarivara una. 9 to 5 qimakkiartuaarnissaa. Kisianni tassa imaattornikuugama uanga arpareerama nalunikuugakku tassa killilerakku uanga arpaqqissanngilanga taamannak. Imaattoq anguniaraluara iluatsinngikkaluartoq 3500 kilometer takorlooraluarakku. Kisianni peqqissimissutissaqanngilanga iluatsinngikkaluartoq nalunnginnakku tassa misilillugu. Takorluuinnarsimasuugaluarakku soorlu. Imaattaqattaarama, 1000 kilometereqqaarama soorlu aappaagu sussuunga. Anguniarpara soorlu aappaagunngormat arpanniarpunga anaamik taava tullissaani taamatut uteqattaaginnaavikkami qaammatit tamaasa eqqarsaatigerujoorlugu taava misilikkakku iluatsinngikkaluarpoq. Kisianni peqqissimissutissaqanngilanga tassa imaattoq, misiliigama. Taava tassanngaanniit tassa aalajangiuppara naamik, 3500 kilometer misileqqinnavianngilara taanna, illuartissinnaanngorpara allanut ammaavoq massakkut. Uanga tassa copywriting orliinnersuarnikuullugu. Kisianni aappaatigut iperarlugu iluarluni soorlu. Ila, nukiit tassunga atorunnaarlugit. Taava allat inissaqalerluni. Tuniniaana tassa maannakkut katerserujooriarlunga. Tuniniaanermi kursusimi pisissamaarpunga. Pissanganaq. Kisianni iluatsinngippat kisianni ajunngilaq. Aamma ukiut pingasut sisamat tassunga tunniuteriarlugit. Skillikka stackernissaat siunertarami tulleriiaarnersoq. Una pisinnaasoq, tullia pisinnaasoq, tullia pisinnaasoq. Taamaalillunga imminut nalittorsaraluttuinnassuunga pisinnaasanik kiartuaarnitsigut. Tassa imminut investeriiffigineq, imminut nalittorsarneq, soorlu taamatut. Taamannak siunertallit imaattoq gamblernertaqarujussuartutut isikkoqarsinnaasarpoq soorlu. Siullermeerluni pilersitsiniaraanni arlaanniluunniit allat imannak eqqarsassapput iluatsinnavianngilaq soorlu takusinnaallugu imaattoq chance annertusinnaasut imaassinnaasut iluatsinngitsut kisianni iluatsippat. Toqqissisimasumik ila inuuneqarusuttaratta. Toqqissisimaneq qimakkusunnagu. Kisianni tassa angusaqarniaraanni toqqissisimaffik qimaqqaalaartariaqarpoq. Sinnattorigakku onlinemi aversiutigalunga soorlu ilaqutakka nunarsuarmi angalaaqatigisinnaallugit. Soorlu bærbar internettillu pisinnaasarlu atuinnarlugit. Copywritingimi angornikuugaluarpaa inuppassuit taanna. Kisianni copywritingiusimanngilaq. Tassa. Uanga aamma una laseriisarpunga imaattoq. Laseriilaartarpunga kisianni massakkut unikaallarujussuarnikuuvoq aamma aallarteqqaarama nuannilaarluni paasinikuuara uannuunngissuarpoq. Piffissaq annertoorujussuaq atortarpara soorlu sulereeraangama taava laseriniarama aamma piffissaq tamaat atortariaqarakku taava massakkut tassa misissuillattaavunga uanga imaattoq. Sulinnaavinnanga imaattoq. Suliffik imminut napatissinnaasumik misiliiniarpunga. Qanormaa aperuutit qanoq mentorimik nassaartarnersunga. Una mentorisassuaq, coachisassuaq, Alox nalunngiliuk? Naa. Imaat, YouTubemi aallartinnikuupput alox.com. Taava appiliornikuullutik soorlu. Nammineq piginikuuara, takutissavara. Apple. Alox.com. Aana iserfigilaariarlugu. Alox. Una. Ilinnut recommendersinnaavara taanna. Namminersortuunermut. Aamma taanna 9 to 5 qimanniarneranut. Aamma kisianni akeqanngitsortai YouTubemiittut videot nalitoorujussuupput. Takussavat. Alox.com. Alox. Ja. Massakkut periarfissaq imaakkamik ila uku misilittagallit annertuumik massakkut tunniussisaramik internettikkut YouTubekkut aqqusaarnikuusimasatik iluatsinngiffigisimasatik takutillugit qanoq isillutik ajornannginnerusinnaanersut. Taava soorlu arlaat namminersortoorusussappat YouTubemi subscriberneqarsinnaavoq una. How much does it cost to start? Alox.com, aana YouTubea iserfigilaariarlugu. Taanna. Aana alox.com takusinnaavarsi YouTubea. Taannaana aamma appiliornikuugami. Soorlu namminersortoorusussagaanni aqqutissiuilluaruloortut. Imminut investeriiffitsialattut una atorsinnaavara Alox. Sorpassuit eqqartornikuuaat, kursusertitsisarput, aamma makkua. Niuernermut tunngasut, investerinermut tunngasut, sorpassuit, eqqarsariaatsinnut tunngasut. Ikigai nalunngiliuk? Tusatsiarnikuuara illit eqqartorit. Aa. Aamma aajuna ikigai pillugu imaattoq pisiarinikuuara. Ikigai tassaavoq sisamaqiusaq, suliaq nuannarissavat, suliaq nuannarigukku, kakkaffigigukku, overskuutigisinnaagukku, nunarsuaq atorfissaqartippagu, tassa taannaasoq ikigai, soorlu Messi aamma, arsarneq Messimut, soorlu kakkaffigivaa, overskuutigisinnaavaa, nunarsuaq atorfissaqartippaa, qanormaa sisamat. Soorlu tamatta ikigaieqarpugut. Uanga isumanni success tassaavoq ikigaip suliarinera. Soorlu taanna. Kakkaffiginngikkakkaanni taava ineriartortillugu kakkaffigilernissaanut. Overskuutiginngikkakkaanni overskuutigilernissaanut. Taava nunarsuaq atorfissaqartitaa taava nuannarinissaa suliarissallugu. Joo. Alux.com qanormaa recommendterpara, qanormaa. Qanormaa oqaraluartutit. Sunamaa. Recommends. Innersuullu. Aap, innersuuppara. Akissaqarfiginngikkaanni YouTubemi subscribertoqarsinnaavoq Alux.com soorlu. Kakkaruloorput. Ja. Suu. Ja. Immaqa 2 timileriarunaratsigu arlaannik naggasiutissavarpit? Siunnersuutigerusussinnaavara nipaassusermiittarnissaq. Soorlu ullutsinni allamik saasaaterpassuaqarpoq. Netflix, social media, YouTube, sukujuit, filmit, seriet, spillit, sorpassuit. Iperalaartarnissaa taava nipaassusermiilaarluni. Soorlu soqanngissusermi. Soqanngissusermiikkaanni soorlu aamma maluginngisatsinnik nukissamik tunioraasarpoq. Nipaassuseq tassa taanna ullutsinni atorfissaqartinnerpaavarput. Taamaammat aamma una atuagaq tassunga tunngapajaajusarpoq, nipaassusermut uterneq, aamma namminermut uternerugami. Nammineq kinaassusermut uterneq. Taamaammat nipaassusermiissinnaanissaq taanna. Tassami ullutsinni soorlu internettit qamittuulaarpalluunniit batteriuttuulaarpat soorlu nunarsuaq qaalertoq. Uummatit aallarsalertut taamaattoqanngilaarpat. Taanna nipaassusermiissinnaagaanni aamma anersaartulaarsinnaasaratta. Nukissanik katersilaaq. Aap. Tassa taanna. Tassaniittarnissaq kaammattuutigerusuppara. Ja, qujanaq pulaartuusinnaagavit. Qujanarlu. Ja. Yes, tusarnaarluarisi una naagaluartoq. Yes, takuss.